ibadahmu kepada Tuhan. Bila tiada rela sujud dan sungkun, apalah arti ibadahmu kepada Tuhan? Bila tiada hati tulus dan syukur, ibadah sejati jadikanlah persembahan. Ibadah sejati, kasihilah sesamamu. Ibadah sejati yang berkenan bagi Tuhan, jujur dan tulus, ibadah murni bagi Tuhan. Marilah ikut melayani orang berkeluh, agar iman tetap kuat serta teguh. Itulah tugas pelayanan juga panggilan. Persembahan yang berkenan bagi Tuhan. Mari dage ersikap kita guna ibenaken kebaktin i bas wari Minggu enda. Erpengendes kita man Tuhan, gelah Tuhan mereken gegeh ras pemeteh man kita guna ngelai i bas kebaktin wari enda. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, enggo banci kami pulung anak-anakNdu i tengah-tengah rumah pertoton enda, guna ersikap benaken kebaktin i bas wari sendah. Rikut pe ras perpulungenNdu, kerina perpulungen si ngikuti kebaktin i rumah masing-masing kalak-kalak anggota perpulungen. Tuhan, mindo kami gelah temanindu kami i bas ngelakoken kebaktin i bas wari Minggu enda. Pasu-pasundu kami, berekenndu gegeh pemeteh man kami, kerina kami si muat bagin. Song leader, organis, kolektan, si ngelai i bas lakon persadan si badia. Bage pe guru-guru sekolah minggu si muat bagin ngelai anak-anak sekolah minggu. Kam kerina si ngajari kami, Tuhan. Kam si mereken gegeh pemeteh man kami, gelah banci ilai kami kebaktin enda sentudu ras peraten. Khusus ertoto kami nandangi pendeta kami, bage pe tenaga detaser kami, si mbabai Kata Dibata ras mbabai liturgi i bas kebaktin enda. Tuhan, Kam si masu-masu ia i bas persikapenna. Kam si nemani ia i bas ia ngelai kebaktin enda. Maka kai pe kari si kesehna, rehna i bas Kam nari, nama kemulian man gelarNdu, janah bereken kemalemen ate man kerina kami perpulungen. Ertoto pe kami man kerina anggota perpulungen si ngikuti kebaktin enda i rumah nari. Tuhan, la terliget mataNdu nandangi kerina anggota perpulungen. Kam si masu-masusa kerina anggota perpulungen. I bas uga kecibal si lit i bas kerina anggota perpulungen i bas paksa gundari enda, Kam si nemanisa, Tuhan. Kam si mereken kemalemen ate man kerina perpulungen, maka kari i bas kebaktin enda dat kami kemalemen ate i bas kami pengendes man bandu. Bagenda me Tuhan, reh kami i bas mbenai kebaktin enda, Kam si nemani kami, Kam si ngajari kami, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus, reh kami ertoto erpengendes man bandu. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Ope denga kita masuk i bas kebaktinta, mari sidengkehken dage lebe momo. Momo man banta kerina perpulungen, maka i bas wari si sendah ilakoken lakon persadan si badia i bas kebaktinta enda, erpalasken i bas sada minggu si enggo sibentasi, i bas penemani Tuhan enggo banci silakoken pekan doanta. Pekan doanta tahun enda kita runggun Tambun silakoken secara online se-Klasis Bekasi Denpasar. Bage pe sikataken bujur man senina turangta, Majelis Runggun si enggo muat bagin selaku tuan rumah i bas ngelakoken pekan doa secara online enda. E maka seh paksana i bas wari sendah silakoken lakon persadan si badia secara online. Ertina lakon persadan si badia enda ilakoken i rumahta masing-masing. Rikutken si enda lenga semal i bas kita kerina perpulungen, e maka ibereken kami sitik penjelasen man banta kerna lakon persadan si badia si nilakoken rikutken situasi kondisi pandemik COVID-19 enda. Roti ras anggur isikapken runggun gereja i bas wari Sabtu i gereja. E maka pengurus PJJ, pertua, diaken ras emeritus ngelegi roti ras anggur man pendeta i gereja. Pendeta mbereken man pertua, diaken, ras emeritus, ras pengurus PJJ, roti ras anggur guna ielai. E maka pengurus PJJ, pertua, diaken ras emeritus ngelai ku rumah kerina anggota perpulungen rikutken buena anggota ngawan si lit i tengah-tengah jabunta. E maka roti ras anggur si enggo ielai si erdahin i bas gerejanta ku rumahta masing-masing, sisikapken dage i babo meja, i lebe-lebeta, ope denga kita mbenai kebaktin enda. Maka stat tupung seh kari lakon persadan si badia, banci roti ras anggur si ielai ndai banci mis sibuat i lebe mejanta masing-masing. Bagendam perdalanen lakon persadan si badia silakoken i bas gerejanta rikutken situasi ras kondisi si lit i tengah-tengahta i bas paksa gundari enda. Si peduaken, maka i bas wari Kamis tanggal 4 ilakoken sidang majelis runggun i runggunta enda. Sidang majelis runggunta enda guna ncakapken uga gerejanta bengket ku bas istilah si gundari i tengah negaranta emkaken new normal. Uga masalah i bas situasi ras kondisi si mbaru rikutken standar kesehatan si lit gundari, enda perlu irungguken i tengah-tengah gerejanta. Ndigan nge enda ibenaken gerejanta italangi. Uga nge enda kerna erlajar katekisasi nandangi anak-anakta. Uga nge enda adi lit sura-sura ngelakoken pasu-pasu tumbuk i tengah-tengah gerejanta. Uga ka kebaktin KKR i gerejanta ras si debanna kerina. Enda pagi icakapken i bas sidang majelis runggun si nilakoken i bas wari Kamis secara online. E maka mindo man kami, man kam kerina anggota perpulungen, adi lit usulndu, saranndu, peseh arah pertua diaken sektorta kerina, gelah pertua diaken sektor ras emeritus mbabasa pagi ku sidang majelis runggun e guna irungguken janah iputusken. Ras-ras kita ertoto, gelah sidang majelis runggun si nilakoken i bas wari Kamis, tanggal 4 Juni 2020 enda banci erdalan alu mehuli i bas pemasu-masun Tuhanta, janah banci dat keputusen-keputusen guna dahin-dahin gerejanta. Si barenda momo i tengah-tengah gerejanta i bas minggu enda, kerna momo si debanna banci sioge i bas grup WA si lit i bas PJJ-ta masing-masing. Si barenda momo, Tuhan si masu-masu, selamat mengikuti kebaktin. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda wari raya Pantekosta, si ertina Dibata nehken padanNa mereken Kesah Si Badia si jadi penampat man manusia i bas ndalani kegeluhen enda. E maka arah kebaktin enda, mari sitalangi pusuhta guna idemi Kesah Si Badia. Mari sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 197, nomor 197, bagin si pemena ras si peteluken kari, Kesah Tuhan nusurlah. Kebaktin Pentakosta enda lit i bas gelar Dibata Bapa ulu kegeluhen, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man banta si enggo ngaloken Kesah Si Badia i bas pusuhta. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Erjabap malekat nina, "Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu janah kuasa Dibata ringan i bas kam. Perbahan si e me maka anak si ipupusndu e pagi badia janah igelari Anak Dibata." Terbuat i bas Lukas 1 ayat 35. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji ka Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 118, siendeken ayat 1 seh si peteluken. kita ku bas kinilangasupen manusia nggeluh i bas Kesah Si Badia. Dibata Bapanta si mulia, enggo reh i bas Kesah Si Badia guna nampati manusia. Ngaku aku, Tuhan, megati langa kusiapken pusuh ukurku jadi ingan KesahNdu si Badia, kuasai kegeluhenku. Kesah Si Badia, e me penampat si mereken gegeh ras kepentaren si ipadanken Dibata man banta. Ngaku aku, Tuhan, megati aku lupa, maka enggo ibereNdu Kesah Si Badia jadi penampat man bangku, seh maka megati bene ukurku i bas ngalaken perbeben, lepak aku i bas encibalken diri nandangi temanku manusia. Mari tole sigejapken kelepakenta i bas paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Siakuken dage salah lepakta man Dibata. Mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 440, siendeken ayat 1 seh 3. O Bapa, salah lepakku kutengen, dosaku pe rusur kuinget, man bandu aku erdosa. Mekuah atendu min erkiteken liasndu, sasapkenndu min kerina dosaku, o Tuhan. tertib nari pe aku enggo ikuasai dosa. Mekuah atendu min erkiteken liasndu. Sasap kerina dosangku, o Tuhan. Perpulungen si ikelengi Tuhan, bengket kita ku bas kata pergegeh i bas Dibata nari. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, guna mpegegehi kita i bas geluh enda. Nina, "Kubereken kesahKu man kerina kalak, janah kerina kalak si mindo penampatKu terkelin kap." Joel 2 ayat 28a ras 32a. Mari sipuji ka Tuhan arah kitab ende-endenta nomor 269, siendeken ayat 1 seh 3. Enggo masap dosangku, kerina perban dareh Yesus, malem ate tadingku, kerina perban dareh Yesus. O dareh Tuhanku, si mplili tadingku, badia geluhku, kerina perban dareh Yesus. Dame me kap pusuhku, kerina perban dareh Yesus, labo perban bujurku, kerina perban dareh Yesus. O dareh Tuhanku, si mplili tadingku, badia geluhku, kerina perban dareh Yesus. Pengarapenku teguh, kerina perban dareh Yesus, sangap geluhku tuhu, kerina perban dareh Yesus. O dareh Tuhanku, si mplili tadingku, badia geluhku, kerina perban dareh Yesus. Mari sibuka pustakata, bengket kita ku bas pengogenta si pemena. Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Galatia 5 ayat 16 seh 26. Pengogenta si pemena ibuat i bas Perjanjian Baru e me Galatia 5 ayat 16 seh 26. Iogeken kami i jenda nari. Kesah Si Badia ras manusia. Sura-surangku e me Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu. maka ola iikutkenndu perukurenndu secara manusia. Sura-sura ukur manusia erlawanen ras Kesah Si Badia, janah Kesah Si Badia erlawanen ras sura-sura ukur manusia. Si dua enda ermusuhen, janah si enda ertina maka la banci idalankenndu peratenndu. Adi Kesah Si Badia negu-negu kam, lanai bo kam i teruh undang-undang. Perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia tangkas kap. Si enda teridah i bas erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela, nembeh man berhala ras erbahan ilmu sihir, simusuhen, rubati, mecimberu, perampus, dingen kepentingenna saja ngenca iukurina. Erbahan perpecahen dingen erpihak-pihak, sician-cianen, mabuk, pesta minem-minem, seh mabuk ras si debanna. Kukataken man bandu genduari, bagi enggo kukataken bandu nai maka, kalak si ndalanken perbahanen-perbahanen si bagenda labo banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata si reh pagin. Tapi ulih Kesah Si Badia e me, lit kekelengen, lit keriahen, dingen lit kemalemen ate, lit kesabaren. Idalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia, setia, meteruk ukurna dingen ngasup ngkuasai diri. Kerna si enda la lit isingetken pe i bas Undang-undang. Bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna bage pe sura-surana. Erkiteken Kesah Si Badia me si mereken kegeluhen man banta. E maka lagu langkahta pe arus rikutken peraten Kesah e. La banci meganjang ukurta, ntah sitokoh-tokohen, ntah pe sician-cianen. Seh jenda pengogen Kata Dibata si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Perpulungen si nikelengi Tuhan, sope denga sialoken Kata Dibata, mari ersada kita kerina i bas toto, ertoto kita. Isehken kami pengataken bujur kami man baNdu, Tuhan, keleng ateNdu tetap iberekenNdu man kami, maka i bas wari si badia enda banci denga kami ngidah tinepaNdu, banci denga kami sikeleng-kelengen i tengah-tengah jabu-jabu kami. IberekenNdu denga man kami kesempaten nggejapken keleng ateNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. Bage pe, sada kesangapen denga kal man kami, atanken Tuhan denga kami, ngendeken ende-enden pujin man baNdu, bage pe seh ka paksana ialoken kami Kata Dibata. Tek kami maka KesahNdu si Badia, si mereken gegeh man kami, guna megiken ras ngaloken KataNdu, dingen makekenca i bas kegeluhen kami. Ngeranalah Kam, Tuhan, enggo sikap kami kerina megiken ras ngaloken KataNdu. I bas gelar Tuhan Jesus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata pengogen si peduaken, e me erpalasken Kitab Jesaya bindu 63, Jesaya 63 ayat 11 seh ayat 14. Ogeken kami kata Dibata man banta kerina. I jem teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas, kempak Musa, suruh-suruhen Tuhan nai, janah nina, "I ja genduari Tuhan si ngkelini peminpin-peminpin bangsana i bas lau lawit nari? I ja kin Tuhan si mereken kesahNa si badia man Musa? I ja kin Tuhan si ngelakoken perbahanen si mbelin alu kuasaNa arah Musa? Erbelah ibahanNa lau lawit, jenari itaruhkenNa bangsaNa arah lau si mbages e, gelah datca gelar si termurmur seh rasa lalap. Arah penegu-negu Tuhan, perdalanenna paguh desken kuda i mbalmbal, janah la pernah tertuktuk. Desken rarasen lembu si igera ku baluren si mehumur, bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsaNa. Itegu-teguNa bangsaNa, erkiteken si e ermulia gelarNa." Seh jenda me pengogen kata Dibata si peduaken man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, janah selamat wari Minggu. Tentu alu dem keriahen maka wari enda pe banci denga kita ngikuti ibadahta, ibadah Minggu, sekaligus sada minggu dekahna kita enggo ngikuti e me kebaktin pekan doa. Bagi enggo ndai imomoken, maka kita kerina ngikuti pekan doa melalui live streaming si ikelola klasis, si ilakoken runggu-runggun i bas klasista enda, janah i bas wari enda kita e me erbahan lakon persadan si badia, tentu la bagi semal kal si lakoken erkiteken hal-hal si membatasi kita, e me virus corona, tapi tek kami maka lakon persadan si badia si ilakoken kita i bas inganta sekalak-sekalak labo mengurangi makna kerna lakon persadan si badia, sebab Tuhan ngerana, "I ja dua telu kalak pulung, Aku enggo ringan i tengah-tengahna." Tentu arah kesempaten enda nuduhken maka kepeken kuasa Dibata la banci ibatasi alu waktu, la banci ibatasi alu tempat, sebab Dibata e, e me Dibata i japa pe tading i bas perdalanen kegeluhenta. Senina ras turang, bage enggo siogeken kata Dibata, e me lit piga-piga kalimat si banci sikutip bagi rusur sibegi bas perdalanen kegeluhenta, maka air susu dibalas dengan air tuba. Air susu dibalas dengan air tuba. Bage pe si peduaken arah kata Dibata enda, maka banci sisimpulken, e me, "Erdosa kal aku, Tuhan, erkiteken lagu langkahku si la payo. E maka si peduaken bujur kal kukataken man bandu, Tuhan, erkiteken tetap icidahkenndu keleng atendu." Dua hal enda me idah kami rikutken kitab Jesaya 63 ayat 11 seh ayat 14. Engkai maka bage ningen kami? Kai nge si terjadi bas kegeluhen bangsa enda? Bangsa Israel, ia enggo mulih i taneh pembuangen nari, enggo tading ia i bas kutana. Tapi penggejapen bangsa enda kelungunen ia i bas ingan si nterem. Megati sibegi i bas perdalanen kegeluhenta tupung kita si nguda-nguda anak perana. Aminna pe tupung si ndai e me sangana i tiga, nterem kal i je jelma mentas, tapi megati kelungunen kal aku bas jelma si nterem. Engkai maka terjadi kelungunen i bas jelma si nterem? Sebab si erbanca ia meriah ndai la tading i bas kegeluhenna. Bagem penggejapen bangsa Israel tupung paksa si ndai. Aminna pe ia enggo tading i bas taneh Kanaan, enggo mulih i bas taneh pembuangen, tapi tetap ia merasa tidak diberkati. Kelungunen ia. La lit keriahen bas ia. Engkai maka terjadi hal enda? Adi sinen lebe i bas pasal 62, i bas pasal 62, enggo icidahken Dibata kerna keleng atena nandangi bangsa. Dibata enggo icidahkenna keleng atena nandangi bangsa e sendiri. Uga kin bentuk kekelengen Dibata? Adi sinen kekelengen Dibata e nandangi bangsana, i bas pasal 62, i je jelas teridah. Maka nina Dibata, "Guna Jerusalem la terbahan Aku la ngerana. Erkiteken Sion la ateKu sinik saja. Seh maka keselamaten kuta e ersinalsal terang bagi matawari, ras kemenangenna harhar bagi obor si gara sanga berngi." Enda salah sada bentuk keleng ate Dibata si nisehkenNa man bangsaNa. Si peduaken adi sinen i bas ayat 4 ras ayat 12, i bas pasal 62, maka bentuk kekelengen Dibata si niisehkenNa man bangsa Israel, maka bangsa enda igelari nina, "Kam lanai igelari si niitadingken. Negerindu lanai ikataken ndehara si kelungunen, tapi kam igelari si ngena ate Dibata, janah negerindu ikataken enggo tersereh ia. Sabap ngena ate Tuhan man bandu, janah Ia desken perbulangen man tanehndu." Ertina, bangsa Israel ikataken Dibata maka nina, "Kam lanai bali ras ndehara si kelungunen, diberu ntah pe ndehara si kelungunen, ndehara si la erperbulangen. Tapi kam enggo igelari e me ndehara si lit perbulangenna. Kam lanai igelari si niitadingken, tapi kam enggo ikataken e me anak-anak Dibata." Ertina, Dibata mereken status si mbaru man bangsa Israel. Dibata ngatakenca maka kam enggo iubahken. Lit perubahen si mbaru enggo ibereken Dibata. E maka i bas ayat 12 pe ikataken, "Kam igelari bangsa Dibata si badia, bangsa si enggo ikelini Tuhan. Kuta Jerusalem igelari me kuta si idarami Dibata, kuta si la itadingken Tuhan." Enda me bentuk keleng ate Dibata. Lit perubahan status. Adi nai kam kelungunen, genduari enggo meriah akapndu. Adi nai geluhndu bagi ndekara si la erperbulangen, genduari kegeluhenndu bagi ndekara si lit perbulangen. Adi nai kam igombang-gombangi, genduari kam ihamati. Lit perubahan status bangsa Israel ibahan Dibata. Tapi bagi kata perlebe kataken kami, air susu dibalas dengan air tuba. Keleng ate Dibata ibalas bangsa Israel alu nadingken Dibata. E maka i bas perdalanen kegeluhen bangsa enda, maka sidah i jenda uga Dibata tetap engkelengi bangsana. Tapi i bas pengogenta ndai, i bas ayat 11 seh ayat 14, enda me bentuk kegeluhen bangsana. Bage Dibata nehken pasu-pasu man bangsana, tapi bangsana ndai merespon keleng ate Dibata alu nadingken Ia, maka tergejap kal man bangsa enda kuga peristiwa keleng ate Dibata nai. E maka nina, kenca enggo tadingken bangsa enda Dibata. I bas ayat 10 pasal 63. Jesaya 63 ayat 10 nina, "Tapi ilawanna Tuhan, janah ceda kal ate Tuhan ibahanna. Erkiteken si e Tuhan erkusur jadi imbangna, janah iperangi Tuhan bangsa e." E maka kenca enggo kelengi Dibata bangsa Israel, tapi bangsa enda la gejapkenna keleng ate Dibata, tadingkenna Dibata, ilawanna Dibata, e maka ilawan Dibata bangsa enda. Bage Dibata ngelawan bangsa, minter teringet kal bangsa e kempak paksa si enggo lewat. E maka, erkiteken Dibata lanai lit i tengah-tengahna, enggo termamang-mamang bangsa enda. I ja dage keleng ate Dibata ndai? Adi nai Dibata ibabena bangsa Israel Mesir nari, iarak-arak Dibata ia, ngelewati laut pe banci nyebrang, i bas gurun pasir pe la ia nuan la merdang, ipasu-pasu Dibata, suari la akapna melas, berngi la ia bergehen. Seh ngasa taneh perpadanen iarak-arak Dibata, genduari ja dage Dibata ndai? Bage penggejapen bangsa enda, i bas teks enda ituriken man banta. Jadi tentu kita pe banci saja bage i bas perdalanen kegeluhen. Banci melungun siakap i bas jaman genduari enda. Kelungunen kita kerina. Banci sibayangken adi lit kin si selama enda si engkelengi kita, kenca bage si ningkelengi kita ndai lanai tading ras kita. La sieteh kuga kegeluhenta. Melungun siakap. Banci saja pusuhta pe la sieteh kuga nurikenca. Banci saja erlebuh kalak lanai sibegi, erkiteken ndauh-ndauh kal tangkelta perban lungunna siakap. Banci saja i bas kegeluhenta genduari enda. Lanai siangka kuga nuriken i bas perdalanen kegeluhenta. E maka i bas kesempaten enda, marilah. Adi ndai ikataken air susu dibalas dengan air tuba, kita sebagai anak-anak Dibata. Adi kin enggo sigejapken kerna keleng ate Dibata i bas perdalanen kegeluhenta e, enggo sigejapken kal keleng ate. Sehat kita kerina, mejuah-juah kita kerina, lit ka rejekinta, anak-anakta pe sikap kerina. Tentu kita sebagai anak-anak Dibata harus bersyukur kita man Tuhan. E maka adi sinen ndai jenda kuga bangsa enda kenca ia sadar, maka nina, "Erdosa kal kami man bandu, Tuhan." Enda jelas ikataken. Uga bangsa enda sadar ia, maka erdosa kal kami man bandu, Tuhan. kepeken i bas litna pengajaren-pengajaren i bas Dibata nari. Uga i bas ayat 15, bage pe seh ku ayat 19, enda me kira-kira ungkapen bangsa Israel nandangi pernembeh ate Dibata. O Tuhan, tatap min kami i Surga nari, inganNdu si badia dingen mulia, i ja kin kuasa ras kinibisanNdu, i ja kin kekelengen ras perkuah ateNdu, i ja dage pusukNdu si rusur tedeh ate nandangi kami, ola min Kam ndiri-ndiri ngenehen kami. Ola min Kam ndiri-ndiri ngenehen kami. Kai kin erti ndiri-ndiri? Ertina, adi kin bas kalak Karo ndai, sidah temanta ngenanami kiniseran, doh-doh nari sinen, uncumta pe nguncim man bana, i bas pusuhta nanami. Em ndiri-ndiri. Ertina rendah koki, nanamilah. Ola min Kam bage, Tuhan, ola min nendu saja kami, ola min Kam nguncim man kami. Ma Kam kin Bapa kami? Enda me penyerahen i bas kegeluhenta gedang-gedang wari. Dage man banta perpulungen si nikelengi Tuhan. Seh ja kita ngasup nggejapken genduari kerna keleng ate Tuhan i bas kegeluhen. Seh ja dage kita ngasup nggejapken keleng ate Tuhan i bas perdalanen kegeluhen. Ngasup nge kita nggejapken keleng ate Tuhan? Atau memang keleng ate Tuhan e sama sekali la tergejap bas kita? E maka, iajari kita nggejapken keleng ate Tuhan. E maka, adi ja pagi la sigejapken keleng ate Tuhan, situhuna pusuhta pe labo terbuka kal man baNa. Banci saja sekalak pernanden la gejapkenna keleng ate perbulangenna. Maka kai pe si lakokenna, lanai bo lit gerekna kai pe. Enggo bagi pelayan saja nandangi kalak si deban. Bicara elai pernanden e pe perbulangen, la lebih bagi kerja-kerja. Anak beru ngelai si hadir. La lit nari dibumbui dengan rasa cinta i bas perdalan geluh. Banci bas ia namaken nakan ku piring e pe, labo terbayang bas ia ntabeh nari nge akap perbulangenku atena la. Uga kin sekalak si ngelai bas kerja erdemu bayu, bage nari ngenca. Bicara erbual-bual pe, bagi erbual-bual i jambur nge ngenca. La nilit kai pe. Bicara sada minggu pe la sidahen, mulih pe la nilit kai pe terjadi je. La lit nari ketedehen ate. E maka, adi bage terjadi, maka labo lit kehamaten nari antara ndehara ras perbulangen. Perbulangen pe la kap lit keleng atena man ndehara. Em si inanami bangsa Israel. Dibata enggo cidahkenna keleng ate. Tapi bangsana la merespon keleng ate Dibata ndai alu ngataken bujur man bana. E maka iukum Dibata bangsa enda, bage hukum Dibata gejapkenna kal. Maka ndai enggo merdeka, tapi serasa tidak merdeka. Enggo mulih ia ku kutana, tapi bagi tertaban denga akapna man bana. Engkai? Erkiteken la ia nggeluh bas kata Dibata. E maka kita enda pe perlu ka nge enda siukuri. Enggo me siakap meriah genduari enda nggeluh. Meriah nge siakap genduari enda nggeluh. Enda enggo bulan 3, tanggal 16 enggo mulai ilakoken jaga jarak. Tanggal 16, wari Senen. Situhuna tanggal 15 wari Minggu pe enggo mulai kita bas gereja lanai sisalam-salam. Minggu ketelu, bulan 3, tanggal 15. Tanggal 15 bulan 4, tanggal 15 bulan 5. Enggo lebih 2 bulan. Rumah ngenca. Dekahen rumah. Pagi-pagi eng nehen, ciger pe kang lalap, karben pe e, terus menerus. Meriah nge siakap. Apakah muncul reh bagesna keleng ateta, ntah pe kataken ngena ate, ntah pe cinta ras si debanna? Apakah kita tole-tolen nggeluh bagi si genduari? Aku kukejapken nge selama pandemi COVID-19 enda. Perdalanen labo lit ndauh-ndauh. Memang usahaken kami minimal empat, sada minggu dahi kami perpulungen. Minimal empat, usahaken kami. Tapi bas mobil pe mbiar-mbiar nge. Apalagi kami ku rumah perpulungen, la pe salam ningen, "Sehat ngaku, Pendeta?" Dakepna ka Nora. Adi enggo dakepna Nora, ma aku pe nandangikenna me. Labo meriah. Dahi pe perpulungen e labo meriah. Engkai? Si ndahisa pe la akapna meriah, si man dahin e pe la akapna meriah. Tapi rikutken kata Dibata, la banci lang harus meriah siakap. Engkai? Lit denga kesempatenta guna ngenen tinepa Dibata bas dunia. E maka, i bas pekan doata, selama sada minggu kita enggo ngikuti pekan doa melalui live streaming si ikelola Klasis, pelaksana runggun-runggun, i je tentu melala kal hal-hal si banci sidat. E maka kai dage ulihna? Uga dage sikapta adi Dibata enggo negu-negu kita? Kai dage sikapta adi enggo berubah kal cara berpikir Dibata, aminna pe sitadingken Ia, robah kita ialoken? Sikapta e me, i bas pengogenta si pemena, Galati 5, e me ayat 16 seh ayat 26 dah. Bahwa kita anak-anak Dibata si enggo ngaloken perkuah ate, e me keselamaten enggo berekenNa man banta, dosanta enggo ialemi. Sikapta e me kita harus nggeluh rikutken biak-biak Kesah Si Badia. Kita nggeluh erpalasken biak-biak Kesah. Kita harus nadingken biak-biak kedagingen. Kai kin biak Kesah Si Badia? Ituriken i bas ayat 22, lit i bas kita kekelengen, lit i bas kita keriahen, bage pe mehuli kita, setia kita, meteruk ukurta ras sedebanna kari. Enda me harus lit bas kita. E maka, kentisik nari sibenaken me lakon persadan si badia. I bas kita ngikuti lakon persadan si badia, maka i je nuduhken, nginget uga keleng ate Dibata man banta. Ope denga Yesus Kristus iendesken man penguasa doni enda. Mate ia kayu persilang guna nebusi dosanta. Maka ilakokenna me lakon persadan si badia man kerina ajar-ajar. Ajar-ajar e me pilihen Dibata si banci jadi saksina guna meritaken Ia. E maka silakoken lakon persadan si badia, gelah si inget pengorbanen, si inget perkuah atena man banta. E maka i bas kita ngelakoken lakon persadan si badia kari, i je kita nginget perkuah ate Tuhan, i bas kita nginget perkuah ate Tuhan, i je muncul pengataken bujurta man bana. I bas munculna pengataken bujurta man Tuhan, i je me sialoken keriahen ukur. Keriahen ukur si iberekenNa man banta, e mereken semangat. Seh maka gedang-gedang wari, la peltep harapenta nggeluh, tapi tetap kita semangat nggeluh ku Dibata. Enda me kata Dibata si banci isehken kami, Tuhan masu-masu kita kerina, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu, tek kami maka bekas penegu-neguNdu kegeluhen kami, banci bentasi kami wari-wari kegeluhen kami si berekenNdu, bage pe tek kami bekas penegu-neguNdu, kerina kami lit i bas mejuah-juah. Malem kal ate kami, Tuhan, sebab Kam la pernah nadingken kami, tapi Kam tetap nemani ras masu-masu kami. I bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ngadap man baNdu. Amin. Mari dage ras-ras kita kerina ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan. Ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Genduari ersikap kita, gelah sisehken persembahen pengataken bujurta ku Dibata. Ope denga sisehken persembahen pengataken bujurta ku Dibata, ogeken kami kata Dibata, si jadi palas i bas kita nehkenca, e me erpalasken Masmur 50 ayat 23 nina, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken aku, janah si patuh ngikutken aku tentu kukelini." I bas paksa kita nehken persembahen pengataken bujurta ku Dibata, sipuji Dibata rende kita Kitab Ende-endenta nomor 302, bait 1, bait 2, ras bait 3. Inget perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina tempa kegeluhen, i doni si dem alu. Dengan si mehuli ras badia, endeskenlah turanta man Dibata. Kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena atena. Marilah kerina sipuji Dibata, janah sipeterembe ukurta. Alu bage sidat sura-surana, kai si mehuli ras ngena atena. Endeskenlah turanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena atena. Sope denga silakoken lakon persadan si badia, maka genduari seh me kita lebe ku bas pertoton persembahen sekaligus pertoton syafaat. Mari ertoto kita kerina. Isehken kami pengataken bujur kami man baNdu, Tuhan, sebab enggo iberekenNdu kengasupen man kami guna megiken ras ngaloken kataNdu. E maka i bas paksa enda ertoto kami man baNdu, notoken nandangi gerejaNdu, bage pe anak-anakNdu, bage pe program-program gerejaNdu. Ertoto kami, gelah kerina keluarga serayan Tuhan, pertua, diaken, ras kerina emeritus, pegegehiNdu kiniteken kerina keluarga serayanNdu enda, sempurnakenNdu kerina kesehatenna, pasu-pasu Tuhan kerina pendahin usahana. Icukupken Tuhan kerina kebutuhen serayanNdu, i bas kondisi kami si genduari. Tek kami, Tuhan, maka alu erbage-bage cara tetap isehkenNdu keleng ateNdu man kerina keluarga kemahenNdu, sabap labo gendeksa tanNdu guna engkelengi keluarga kemahenNdu, la ka bo gedangsa tanNdu guna nehken keleng ateNdu. Bage pe ertoto kami, kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, baik si tading i Tambun, bage pe si tading i daerah Cirebon sekitar. Tuhan, pegegehiNdu kerina kiniteken perpulungenNdu, dingen tetap ia erpengarapen man baNdu. Pasu-pasuNdu kerina kegiaten pendahin usahana dingen cukupkenNdu keperlunna. Tek kami, Bapa, maka keleng ateNdu tetap masu-masu perpulungenNdu. Bage pe pemerintahen kami, o Bapa, mulai i bas pusat seh ku daerah, pasu-pasuNdu kerina. Tek kami, Tuhan, kepentarenNdu, kebijaksananNdu, ngajari kerina pemerentah kami, penguasa-penguasa i bas negara kami. Pasu-pasu ia kerina. Bage pe ertoto kami man baNdu, nandangi calon pertua ras calon diaken si i Cirebon. Seh genduari Tuhan langa denga erkedungen i bas anakNdu enda ndahiken dahin sebagai serayan Tuhan full si itangkuhken i tengah-tengah gerejaNdu. Tapi Kamlah petetap ukurna kerina, berekenndu keriahen ras kemalemen ate, sebab i bas paksana pagi labo ia teran guna ngelai Kam, sabap nggedang denga kal iberekenndu man kerina anakndu enda, guna nehken sura-surandu jadi saksi Tuhan. Bage pe Bapa, ertoto kami man bandu, notoken kerina pengurus lembaga kategorial ras pengurus perpulungen jabu-jabu. Ipasu-pasu Tuhan ia kerina. Tek kami kiniteken ras pengarapenna tetap man bandu. Bage pe Bapa, ertoto kami man bandu, nandangi kerina anak-anakndu si kurang kesehatenna, baik i bas paksa pemulihen, bage pe i bas paksa berobat. Tek kami, Tuhan, kerina anak-anakndu enda ipasu-pasundu. E me kekelengenndu kekelengen kami, kemahenndu keluarga, Pertua Emeritus Bapa Wawan ras Nora, bage pe kekelengenndu Pertua Bapa Andro, bage pe kekelengenndu kekelengen kami Nande Teja, bage pe kekelengen kami Bapa Tian, kekelengen kami Nande Rodik, bage pe kekelengen kami Bapa Ronald, kekelengen kami Bapa Geri, kekelengen kami Bapa Alex, kekelengen kami Nande Janet, bage pe kekelengen kami Bapa Andi, kekelengen kami Bapa Hosana, bage pe kekelengen kami Bapa Pakoh, bage pe kekelengen kami Brian, bage pe kekelengen kami Tigan Benny, bage pe kekelengen kami Nande Dandi, anak kekelengenndu Bapa Sela, kaban alergi nahena. Bage pe anak kami kekelengenndu Depa, kekelengen kami Depi, bage pe kekelengen kami Oki, bage pe kekelengen kami Ria, beru Sembiring Depari, bage pe kekelengen kami Biring Hansel. O Tuhan, kerina anak kekelengenndu enda ijamahndu daging kulana. Urapindu ia kerina, alu erbage-bage cara, upaya guna nambari, nsempurnaken kesehaten, pasu-pasundu kerina. Jagaindu ia, pasu-pasu ia. Bereken keriahen man bana, dingen malem kel atena Tuhan, sebab Kam si ngkelini geluhna. Bage pe ertoto kami man bandu, kerina anak-anakndu, si lanai kuh jabuna i tengah-tengah runggun, baik tading Tambun, bage pe daerah Cirebon, pasu-pasu kerinana, ban maka malem kel atena. Bage pe kerina anak-anakndu si langa denga ndatken tuah i tengah-tengah gerejandu enda, Tuhan. Ipasu-pasundu ia kerina, gelah i bas paksana malem atena. Bage pe ertoto kami man bandu, nandangi persembahen si enggo endesken kami. Tek kami persembahen enda pe erguna nandangi pelayanen i tengah-tengah gerejandu. Bujur Bapa, dahin-dahin gerejandu pe endesken kami, Kam masu-masu kerinana i bas kerina kegiatan kami, baik pekan doa si enggo erdalan, bage pe perpulungen jabu-jabu si bakal ilakoken kami. Terpuji Kam Bapa, i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami ngadap man bandu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, genduari seh me paksana kita ngelakoken lakon persadan si badia, kenca sada minggu dekahna kita ngikuti kebaktin pekan doa i tengah-tengah gerejanta, si ilakoken kita i bas rumahta masing-masing. Perlu lebe ipebetehken kami man banta, maka si atan ngikuti lakon persadan si badia, e me man banta si enggo ingawanken. Bage pe man bandu senina turang kami, si paksana i bas pengepkepen khusus, bage pe si paksana erlajar ngawan denga, man bandu la iatanken ngikuti lakon persadan si badia enda. Mari dage sipesikap pusuhta, gelah sibengketi me lakon persadan si badia enda. O senina ras turang i bas Tuhanta Jesus Kristus, genduari sibengketi me lakon persadan si badia, kenca kita sada minggu ngikuti pekan doa GBKP. Arah lakon enda ate Tuhan reh ku tengah-tengahta, gelah ertegukna persadanta ras Tuhan, janah reh teridahna persadanta ras kerina kalak si tek man Tuhan Jesus, bagi Jesus ertoto kerna kita nina, "O Bapa, ertoto aku man baNdu gelah ersada min ia kerina. Ersadalah min ia ras kita bagi Kam ersada ras aku janah aku ersada ras Kam. Ersada min ia gelah tek doni enda maka Kam me si nuruh aku." Enda me kata Tuhan kerna lakon enda. Tapi gelah lit gunana gelah arah lakon enda pe kita ndatken perkuati Dibata, sieteh nge maka kita labo metunggung ikut i bas lakon enda. E maka ngaku me kita lebe. Sada, kita kurang tutus ertoto ku rumah pertoton i bas wari Minggu. Dua, kurang waktuta erban pertoton ras keluargata. Telu, kurang kesempatenta notoken perbeben temanta, perbeben kalak si deban. Empat, kurang tutus notoken gerejanta, notoken dahin pebelangken Berita Si Meriah. Lima, kurang tek maka lit ulih pertotonta. Ngaku me kita maka kerina si tersinget enda, e me erkiteken dosanta. Ngaku me kita maka asa ngasupta alu penaruhken ras pengiahken Kesah Si Badia, ateta perobahi perukuren ras peraten, ngikutken Tuhan Jesus Kristus, i bas ketutusen ateta ertoto man Dibata. Asa kalak si bage ukurna ialoken Tuhan Yesus i bas lakon persadan si badia enda. Dage kalak si kurang tutus ertoto, la mehuli lagu langkahna janah ipemersikna ukurna, la arus iatanken i bas lakon persadan si badia enda. La banci kam minem tare calung Tuhan, jenari minem kam tare calung setan. La banci kam man i bas meja Tuhan, jenari man ka kam i bas meja Tuhan. Tapi la isehken kata enda man bandu maka mbiar kam ndahi lakon enda. Labo idilo Tuhan Jesus kalak si serta, tapi kalak perdosa idilona, kalak si ngakuken kesalahenna ras perlatunggungna, si erkadiola ras jera atena, kalak si medersa ukurna si latih dingen beraten, erkiteken dosa-dosana, ia me kap idilo Tuhan. Man banta perpulungen si nikelengi Tuhan. Aminna pe kita i bas inganta sekalak-sekalak i rumah, ope denga kita man ras minem, maka ipindoken, tedislah kita lebe, e maka kari aloi penungkunen enda. Lit telu penungkunen isehken man banta. Si pemena, tuhu ceda kal atendu kerna dosandu? Dua, erpadan kam maka atendu tutus ertoto man Dibata, erpalasken kiniteken man Tuhan Jesus Kristus? Telu, erpadan kam nggit engkelengi Dibata, teman manusia ras kerina tinepa Dibata i bas doni enda? Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Tuhu bage ateku. Sidahi genduari Tuhan Dibata alu pertoton, sekalak-sekalak nina i bas ukurna, "O Tuhan, kulebuh Kam i bas kelbung kesusahen si mbages nari. Dengkehken penderkuhku, o Tuhan, begiken sorangku mindo penampat. Adi atendu ertaktak kerna dosa kami, ise kin banci pulah i bas ukumenndu nari? Tapi i bas Kam lit pengalemi dosa, gelah kami malang man bandu." Amin. Marilah ras-ras kita kerina ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i tengah-tengah doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda, janah erpalasken kata Dibata ngataken man bandu, "Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo kulesapken, janah salahndu pe enggo kusasapken desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sabap Aku kap penebusndu," bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Kundul kam kerina. I will ever love and trust Him in His presence daily live. Marilah, sabap enggo sikap kerina. Surrender all. I surrender all. All to Thee, my blessed Savior, I surrender all. Adi Tuhanta Jesus Kristus berngi-Berngi i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa, nina, Kepada Yesus di kaki-Nya ku sujud. Buatken. Nikmat dunia ku tinggalkan. Tuhan, terima anak-Mu. Buatken. Buat. Lai perpulungen. Berserah Kuatken. Enda me tulangku si ibereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Aku berserah. Enda me tulangku si ibereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Juru Selamat, aku berserah. To you, Lord, I surrender. In you, I found my strength. And now I give my life for the glory of your name. Your name. I surrender all. I surrender. Dage man banta kerina perpulungen, mari dage ras-ras kita kerina ngelakoken lakon persadan si badia kenca enggo bas kita kerina roti, e maka genduari panken. Enda me kulangku si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca enggo dung man, ibuat Jesus calung jenari nina, Buatken. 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 Lai perpulungen. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si iamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu si iamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Cemerlang bagai emas murni. Tuhan, kuserahkan hatiku. Semua kuberikan pada-Mu. Kuduskan agar tulus selalu, agar aku menyenangkan-Mu, menyenangkan-Mu, senangkan-Mu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkan-Mu. Buat. Senangkan hati-Mu. Buat. Hanya itu kerinduanku. Tuhan, ku mau menyenangkan-Mu. Tuhan, bentuklah hati ini. Inemken kerina, Teresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Malem kal ate kalak si geluhna la erpandangen. si ngikutken undang-undang Tuhan, malem kal ate kalak si ngikutken perentah-perentahNa, si ndarami Dibata alu bulan ukur, malem kal ate kalak si erdahin i bas dalan Tuhan, si la pernah erban kesalahen. Amin. Kenca enggo dung kita ngelakoken lakon persadan si badia enda, mari sikataken bujur ku Dibata. Bas kita kataken bujur, sisehken persembahenta man Dibata. I bas kita nehken persembahenta ku Dibata, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 207. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari dage sidungi kebaktinta, sisehken perpadanenta man Dibata. Enggo isehken Tuhan padanNa mereken Kesah Si Badia guna nampati ras ngajari anak-anakNa. Erpadan aku, o Tuhan, mereken pusuh ukurku jadi ingan Kesah Si Badia, ngajari ras nampati aku. Kesah Si Badia e me Dibata si reh ringan i bas kegeluhenndu. Erpadan aku, Tuhan, tetap nginget Kam si ngiani diringku arah KesahNdu si Badia. Kam me penampatku, si mpengasup aku ngalaken kerina perbeben geluhku. Mari sipepeguhi kiperpadanenta man Dibata, rende kita Kitab Ende-endenta 245, bait 1, 2 ras 3. Mari radu ras kita kerina ertoto, bagi Tuhan Jesus ngajari ajar-ajarNa ertoto, bage me kita kerina ertoto alu melasken pertoton Tuhan. Ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia, jenari bukalah pusuhndu sekalak-sekalak, alokenlah pemasu-masun si rehna idur Dibata Bapanta nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, kebaktinta enggo banci erdalan alu mehuli. Mari ngataken bujur kita man Tuhan arah pertotonta, ras kita ertoto. Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, ngataken bujur kami man baNdu, enggo itemanindu kami i bas kebaktin enda, seh maka kebaktin enda banci erdalan alu mehuli. Bage pe Tuhan, ngataken bujur kami, enggo temanindu janah enggo pasu-pasundu pendeta kami i bas nehken kataNdu, bage pe tenaga detaser kami, enggo banci ibabaina liturgi mbabai kami bas kebaktin enda. Tuhan, totoken kami kemahenNdu enda duana. Bage pe song leader, organis ras kerina si muat bagin. Kam si masu-masu ia kerina, Tuhan, ilatihenna i bas ia ngelai dahi-dahin i tengah-tengah gerejaNdu. Bujur Tuhan, enggo banci dungi kami kebaktin enda, reh kami ertoto, erkelangken AnakNdu, Tuhan kami Yesus Kristus. Amin. Bujur man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan, bage pe man banta kerina kemahen Tuhan si tading i bas ingan enda, i bas gereja enda si ngelai kita kerina, maka kami kerina kemahen Tuhan, kami me babah guna nehken kata mejuah-juah man banta kerina. Salam selamat wari Minggu. Bage pe tek kami maka kerina kita sehat, janah tek kami lanai bo ndekahsa banci ka kita pulung bas rumah pertoton enda. Mejuah-juah man banta kerina, salam sehat, salam dame man banta kerina. Bujur, mejuah-juah kita kerina. Marilah ikut melayani orang berkeluh, agar iman tetap kuat serta teguh. Itulah tugas pelayanan juga panggilan. Persembahan yang berkenan bagi Tuhan. Ibadah sejati jadikanlah persembahan. Ibadah sejati kasihilah sesamamu. Ibadah sejati yang berkenan bagi Tuhan. Jujur dan tulus ibadah murni bagi Tuhan. Ibadah sejati jadikanlah persembahan. Ibadah sejati kasihilah sesamamu. Ibadah sejati yang berkenan bagi Tuhan. Jujur dan tulus ibadah murni bagi Tuhan. Ibadah sejati jadikanlah persembahan. Ibadah sejati kasihilah sesamamu. Ibadah sejati yang berkenan bagi Tuhan. Bagi Tuhan.